Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарса янӑ сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе медицина пулӑшӑвӗ аякри ялсем патне те ҫитет. Пуҫарупа килӗшӳллӗн Куславкка тӑрӑхӗнче ҫеҫ кӑҫал виҫӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Васкавлӑ пулӑшу пама тата тӗрлӗ вырӑна тухса вакцина тума ултӑ техника туяннӑ. Палӑртнӑ округра тепӗр пункт уҫӑлчӗ. Тухтӑр амбулаторинче вара тӗплӗ юсав вӗҫленчӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Пӑрмас ялӗнче фельдшерпа акушер пунктне виҫ ялта пурӑнакан икҫӗре яхӑн ҫын пулӑшу ыйтма ҫӳрет. Наци проекчӗн пулӑшӑвне кашни палӑртать. Тав тӑватӑп хамӑрӑн Россия Федерацийӗн Президентне Владимир Владимирович Путина ҫакӑн пек ялсен, пӗчӗк ялсенче ФАП тума йышӑннишӗн. Пирӗн ялта пӗчӗк ачасем те пур, ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хулана, больницасене кайса ҫӳреймест. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ФАПсем уҫни питӗ вырӑнлӑ. Пӑрмас ялӗнчи сывлӑх пунктӗнче Светлана Ефремова тӑрӑшать. Вӑл чунне парса ӗҫленине ял халӑхӗ те ҫирӗплетет. Ялти пирӗн фельдшерица Светлана Николаевна ҫав тери ял ҫыннисене хисеплет, килне кайса пӑхсах ҫӳрет. Пӗчӗк ачасене те вӑхӑтра прививка тӑвать. Ҫыннисем килес пулсассӑн та килме пултараканнисем хаваспах килеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, никама та начар тумасть пурне те хӑй пултарнӑ таран сыватма тӑрӑшать. Куславкка тӑрӑхӗнчи Елчӗк ялӗнче те уяв. Ял халӑхне тухтӑр амбулаторине ҫӗнӗ сӑн кӗртни савӑнӑҫ кӳрет. Унта тӗплӗ юсав хыҫҫӑн пӗтӗмпех улшӑннӑ. Ҫутта тухнӑ евӗрех теҫҫӗ Куславкка тӑрӑхӗнчи амбулаторине сакӑр ялтан ҫӳрекенсем. Иртнӗ пилӗк ҫулта кӑна Чӑваш Енре 126 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Вӗсенчен 31 сывлӑх ҫуртне кӑҫал ҫӗкленӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата вунӑ пункт хӑпартма палӑртнӑ. Республикӑра «Земство тухтӑрӗ», «Земство фельдшерӗ» программӑсем те аван ӗҫлеҫҫӗ. 2019 ҫултанпа 383 специалист ял тӑрӑхӗсенчи ҫынсене пулӑшать. Вӗсенчен 69-ӗшӗ кӑҫал округсенче ӗҫе вырнаҫнӑ. 2024 ҫул тӗлне вара ҫак хисеп 82-пе танлашӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.